A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Ar-rabi'u annahu ma min mu'minin muqinin illa wa huwa mu'taqidun anna dzunub la tujibul uqubah ijaban la yumkinul afu anha. Fahuwa yaznibu wa yantazirul afwa anha ittikalan ala fadlillahi ta'ala. Fahadhihi asbabun arba'atun mujibatun lil israr ala zambi ma'a baqa'i aslil iman. Yang keempat, penyebab manusia israr di atas kesalahan dan dosa. Sesungguhnya tidak daripada orang yang beriman yang meyakini kecuali padahal dianya itu beriktikad bahwa sungguh segala dosa tidak mewajibkan akan siksaan sebagai wajib yang tidak mungkin dimaafkan daripadanya. Maka dianya itu berdosa dan menunggu kemaafan daripadanya dosa karena berpegang di atas karunia Allah Ta'ala. Penyebab ureuëng selalu di dalam kesalahan karena na saboh pandangan lam pikiran. Ureuëng nyang beriman geuyakin, arti jih di saat manusia nyoe bersalah dan berdosa, hana meusti lazim na siksaan, karena na cara bisa dimaafkan. Jadi mengharap kemaafan dari Allah karena na harapan nyan, maka gampang terjerumus. Ha, ka hana peue, Allah Maha Pengampun. Keu na cara bisa taubat. Tetapi dudoe menggiring terus-menerus dalam kesalahan karena na harapan jih. Harapan, mengharap na kemungkinan Allah neupeumeu'ah. Nyan penyebab menjadi sepele. Nyan penyakit nyang keupeuet. Jadi peuet boh nyan, fahadhihi asbabun arba'atun mujibatun lil israr ala zambi ma'a baqa'i aslil iman. Maka ini sebab yang empat yang mewajibkan bagi israr di ateueh dosa beserta kekal asal iman. Iman tetap na lam dada, tetapi peuet boh peukara nyoe menjadi sebab ureuëng tidak mau cabut diri dari perilaku berdosa. Ha, dari peuet boh nyan, mulai pertama. Pertama, karena bukon siksaan nyan mantong lama jauh di akhirat, hana langsung terjadi. Ha, nyan sebab pertama. Yang kedua, dalam dosa na kelazatan yang instan, yang langsung dirasakan, sementara siksaan jih hana langsung. Nyan penyebab yang kedua. Penyebab yang keulhèe, yaitu panjang angan-angan. Geuyakin geuhnyan untuk bertobat. Rencana bertobat, rencana membayar segala dosa-dosa, tetapi tertunda karena melihat di depan masih ada peluang. Dan selalu di depan, di depan, di depan, panjang angan-angan. Sehingga tetap hana keluar. Karena na uroe laén, na watèe laén. Ha, nyang keupeuet ata tanyoe tapeugah. Karena hana otomatis, hana otomatis. Mantong na jalan keluar, yaitu dengan kemaafan, mengharap maaf dari Allah. Ha. Naam, Wa qad yuqaddimul muznib bisababin khamisin yaqdahu fi asli imanihi. Bit meunan kadang-kadang melakukan oleh orang yang berdosa dengan sebab yang kelima, yang merusak pada asal iman, imannya. Dan dianya yang merusak pada asal iman, sebab yang kelima, kaunuhu, keadaannya orang yang berdosa itu ragu pada benar Rasul. Wa hadza huwal kufru. Dan nyan itu kufur. Na saboh sebab teuk ureuëng peubuet dosa karena hana iman. Hana iman nyan kon geuyakin salah Rasul, tapi keuraguan. Peue ék beutôi nyang tapeugah, peue biet lagée nyang tapeugah Rasul, mantong peue-peue biet. Hana yakin geuh. Nyoe antara nyoe-nyoe kon. Keuraguan nyan, nyan ka hana lé iman nyan. Rasa tapeugah Nabi nyan hana yakin geuh. Takot kon. Nyan ka hana iman nyan. Meunyoe peuet boh bunoe mantong na iman. Tapi nyoe-nyoe cit ka hana lé beriman. Na ureuëng teujebak lam dosa karena keuraguan nyan. Rasa skeptis lam até geuh, rasa ragu terhadap peue nyang na lam agama, geupeugah lam Quran, geupeugah lam hadis, hana yakin. Apalagi tanyoe di jameun uroe nyoe, le that ureuëng peuragu teuntang Al-Quran. Ha, ureuëng lawan Al-Quran. Kan timoh keuraguan nyan lam até ureuëng laén. Nyan ka kufur tu kah, ka jeuet keu kafé. Kalladzi yuhadziruhu tabib an tanawuli ma yadurruhu fil mardi. Fa in kana muhadzir mimman la yu'taqadu fihi annahu alimun bit tabbi, fayukadzibuhu, au yusyakku fihi fala yubali bihi, fahadza huwal kufru. Ha, seperti orang yang menakutkan akannya oleh dokter daripada mengkonsumsi barang yang mudarat akannya dalam penyakit, pada penyakit. Maka jika adalah orang yang menakuti itu daripada orang-orang yang tidak diiktikadkan padanya bahsungguhnya itu yang alim dengan kedoktoran, maka mendustai ia akannya, atau ragu ia padanya kedoktoran, maka tidak peduli dengannya, maka ini dia itu kufur. Nyan persis bandingan jih lagée ureuëng sakét. Watée geunasehati lé dokto, geupeugah nyoe bahaya, nyoe bahaya, gobnyan peurtama ragu geuh keu kedoktoran gobnyan. Dia sangka nyang peue ka geupeugah kadang salah. Hana geuakui, hana yakin keu dokto. Hana geuakui nyan dokto. Ha, sehingga keuneulheueh buet watée hana geuakui peue nyang geupeugah lé dokto nyan, hana yakin geuh. Atau kon hana geuakui. Cit cok geuh, cok geuh. Antara nyoe ngon kon. Hai mungkin nyoe pih mantong mungkin kon cit. Ha, meunan lah ureuëng nyang hana akui beuna rasul. Atau hana geuakui ureuëng nyang além. Nyan kadang hana geupeugah hai Nabi meunan. Syok keu ureuëng peugah. Ha, nyan kadang hadis palsu. Ha, hadis laén kadang. Nyan keuneulheueh buet hana fungsi. Maka, geutanyoe hana fungsi tajak bak dokto nyang hana tayakin keuahlian gobnyan. Apalagi tapike gobnyan sulet, taanggab gobnyan sulet. Nyan cit péng saja lah ulée geumita, hana kupatéh droe cit tujuan nyan, teupeugah resep ubat cit mangat lagoe ubat nyang keuneuk geumita péng. Nyan keuneulheueh buet nyoe han tajép ubat nyan. Karena ragu. Maka tanyoe hana bermanfaat berkonsultasi dengan ureuëng nyang hana tayakini. Ha. Sehingga geupeugah teuk, ha, lam kitab lé Ibnu Athaillah, saboh rahmat keu geutanyoe ureuëng meuiman di saat geupeuleumah lé Allah khariqul adat bak aulia. Nyan rahmat Allah, sehingga tanyoe yakin teuntang gobnyan, sehingga dudoe geutanyoe taikuti. Tapi saboh malapetaka keu sidroe hamba dari Allah geupeuleumah keukurangan ureuëng para aulia, sehingga ragu, sehingga harôh geuikuti. Nyan seubeuna jih racôn. Maka ureuëng syok keu gurée nyan meuracuni diri sendiri. Ha. Brok até keu gurée, brok até keu ureuëng bri iéleumé, nyan seubeuna jih malapetaka untuk droe. Ha. Pakon? Karena hana lé geuikuti arahan, hana lé ikuti naseuhat, dudoe peunyakét han puléh. Nyan ban, nyan peunyebab jih. Boh ka meunyoe nyan peunyebab, kiban cara peunyebab israr kon peuet boh bunoe. Kiban cara tapeuubat bék sampai jeuet keu peunyebab bagi geutanyoe, bék peunyakét teuh. Ha, fa in qulta, fama ilajul asbabil khamsah? Maka apa obat sebab-sebab yang kelima? Pakiban cara taterapi nyan? Nyan peunyakét nyang merugikan. Dari sa, dua, lhée, peuet, nyang keulimong. Nyang keulimong cit ka hana lé iman. Fa aqulu huwal fikru. Maka aku kata, dianya ilaj, cara mengobati adalah berpikir, tafakur. Pakai logika, pakai pikiran. Renungi, insafi. Kiban cara jih, wa zalika bi ayyuqarrira ala nafsihi fi sababil awal. Dengan bahwa mengulang-ulang, menetapkan. Maksud jih, beutôi-beutôi iduek lam pikiran di ateueh dirinya pada sebab yang pertama. Teuh, wa huwa ta'akhuril iqab, dan dianya sebab yang pertama itu masih lama siksaan. Bunoe pakon geutanyoe rôh lam dosa, karena siksaan jih keudeh uroe akhirat. Trép that. Sehingga terjebak teuk dalam sikap yang salah gara-gara pikiran nyan. Salah cok kesimpulan. Tateupeue na siksa. Tetapi di saat jih tertakhir, masih lama, menyebabkan geutanyoe berani, kan? Ha, maka lam hal nyan peureulée timoh peumikiran nyang beutôi. Ha, peue pikiran nyang beutôi, saboh peumikiran nyang peureulée tapeutimoh. Anna kulla ma huwa atin, atin. Apa yang lagi akan datang, pasti akan datang. Atra nyang trép ukeue nyan kon beumakna hana teujadi, pasti akan teujadi. Bék tapike watée ka jiôh trép ukeue, singoh mungkin han teujadi. Han, walaupun trép, tapi dia akan datang. Dan na saboh peurasaan sesat nyang na bak diri tanyoe manusia, menganggap yang selagi akan datang itu lama, tapi tiba-tiba datang. Tanyoe na timoh ureuëng panyang angan-angan, berpikir mati itu masih lama. Trép mantong, trép doke. Tapi hantom pernah tasadari bahwa na ureuëng nyang leubeh paneuk umu bak tanyoe ka geuwoe bak Allah. Hana meusti 63 thon maté. Walaupun na ureuëng 80 thon gohlom maté, teutapi na ureuëng 15 thon ka maté, 20 thon ka maté, tapi terlupakan ada. Geutanyoe taponis diri bahwa geutanyoe sama nasib dengan ureuëng nyang punya usia 80 tahun. Nyan cok keusimpulan nyan pane dasar? Itu sebuah perasaan sesat. Nyan padahai ujong jih resiko malapetaka bagi tanyoe. Ha. Pertama, resiko yang paling berat, han meureumpok perbaiki diri. Peuglah utang dosa han meureumpok awai maté. Resiko yang kedua, terlambat memperbaiki diri, hana watée untuk lebih sempurna. Meunyoe roh bak terakhir, terlambat. Sedikit keuntungan nyang tateumé raih karena waktu singkat. Ha, nyan resiko. Jadi berada dalam resiko. Tapi hana teuingat keu resiko, nyang teuingat keu peuluang. Karunia Allah, harapan nyang kon-kon rot. Ka salah, padahai nyan sedang menuju malapetaka. Tapi nyan hana tasadari. Nyan peureulée sadar. Dibayangkan singoh uroe akhirat, watée takalon balasan kebaikan 1 detik cukup berharga, ingin kembali hidup 1000 tahun hanya untuk beramal kebaikan. Hawa 1000 thon. Dak jeuet bék 40 thon. Punya usia 1000 tahun hanya untuk berjuang melakukan kebaikan. Hidup hawa. Ha. Tapi nyan singoh penyesalan nyan hana arti lé. Pakon han tatarek penyesalan yang akan datang, tapercepat. Siapa yang lebih cepat merasakan penyesalan, itu lebih beruntung. Siapa yang semakin lambat penyesalan, semakin rugi. Ha. Jadi, kiban cara menyesal lebih cepat, sehingga kembali kepada kebaikan. Maka butuh rasa bersalah lebih cepat, sadar lebih cepat, untuk terperbaiki lebih cepat. Ha. Nyan nyang peureulée beucerdas. Wa inna ghadan linnazirin qaribun. Bahwa sungguh besok bagi orang yang berpikir itu dekat. Besok itu cepat. Tapi bagi ureuëng yang berpikir dan merenungkan. Tapi bagi ureuëng yang lalai, hana berpikir, seakan-akan masih lama, tiba-tiba sudah besok. Peungalaman mantong tanyoe. Thon ukeue takheun thang treb keudeh. Tathèe-thèe ka trok. Nyo kan? Nyo kan? Begitulah kematian. Berpikir masih panjang, tathèe-thèe ka berada di kematian. Barô inan hana arti lé penyesalan, sudah terlambat. Penyesalan yang terlambat adalah sebuah siksaan yang luar biasa bagi batin nyoe. Tapi penyesalan yang cepat adalah sebuah keberuntungan bagi siapa yang cepat menyesal. Nyan ban. Wa annal mauta aqrabu ila kulli ahadin min syiraki na'lihi. Fama yadrihi la'alla sa'ah qaribun. Dan bahwa sungguh mati lebih dekat kepada tiap-tiap seseorang daripada tali sandalnya. Maka tidak tahu ia akannya mati. Mudah-mudahan saat itu dekat. Ha. Maté nyan leubeh dekat ngon taloe silop teuh. Taloe silop tinggai tajangkau dekat. Begitulah. Hana jauh kematian nyan. Nyan perasaan seakan-akan masih lama. Tanyoe tapike droe teuh mantong ABG sabe-sabe. ABG, aneuk muda, dedek kecil sabe-sabe droe teuh. Padahai ôk teuh ka putéh, muka teuh ka irot-irot, kan? Tapi merasa sang-sang, perasaan salah. Merasa mantong manyak dah. Muda sabe. Maka geupeugah lé Nabi, seugét-gét ureuëng muda nyang peurasaan lagée ureuëng ka tuha, seubrok-brok ureuëng tuha yang selalu merasa masih muda. Ha, maka ureuëng muda nyang lagée ureuëng tuha nyan muda nyang paleng baik. Tuha nyang mantong lagée ureuëng muda nyan tuha paleng brok. Taeu penampilan nyan. Teugeusok bajée, bajée aneuk muda, ka tuha. Ya teudakop brok ureuëng. Tem penampilan, peue penampilan? Tuha, ka habéh masa. Pike keu maté meuda. Tawajoh-tawajoh, dia sulok-sulok mantong. Penampilan nyoe penampilan jih. Nyan ka peureulée keusadaran nyan. Wal mutaakhir idza waqa'a sara najizan. Yang lama apabila terjadi, jadi ia itu yang tunai. Nyang lama nyan treb nyoe gohlom teujadi. Watée teujadi, pane treb sikat teujadi. Ka tarasakan. Treb uroe nyoe, watée ka keujadian, peue treb lom. Ka. Wa yuzakkiru nafsahu annahu abadan fi dunyahu yat'abu fil hal li khaufi amrin fil istiqbal. Dan mengingatkan dirinya sesungguhnya selama-lama pada dunianya menyusahkan diri pada masa sekarang karena takut urusan pada akan datang. Ingatlah perilaku sikap tanyoe lam kehidupan dunia. Selalu berpikir ke depan. Peue uroe nyoe neujak u blang nyoe neuneuk pajoh uroe nyoe? Kan, untuk pajoh lheueh keumeukoh. Berpikir ke depan kan? Uroe nyoe takorbankan pangkai, uroe nyoe teunaga untuk masa depan lebih baik. Ka meunan? Mita keureuja. Mita keureuja kon mita hék. Kan? Kok susah droe keuh hana lapangan keureuja. Hana, hana sumber. Keureuja nyan kon hék. Keupeue mita hék? Masa depan lebih baik. Kalau sudah mau berpikir masa depan lebih baik, berpikir sekali lagi, masa depan yang paling baik yang perlu taperbaiki, masa depan abadi. Dan ka geukirém rasul untuk cara memperbaiki masa depan yang abadi, yaitu jadi penghuni syurga, selamat dari neraka. Pakon untuk dunia tatu'oh masa depan yang sementara, tatem korbankan segala-galanya, tapi untuk masa depan yang tiada tara, luar biasa, tidak mau berkorban? Dudoe tapike, ka sisa, ka salah droe ku. Beutôi droe ku nyoe ka kheun. Paléh droe ku, droe ku droe teuh takheun. Meuteunai kheun lé gob geutanyoe paléh, ka awai tapeupaléh droe keudroe teuh. Nyoe kukuk paléh ka, nyoe keuh nyan nyang droeneuh pike ubeuet paléh, jak kupike keudroe ku leubeh paléh bak droeneuh pike. Ha, gét. Keuleubeuet gét Ibrahim bak Adham aju. Teuh geujaga lampôh gob. Keu jaga, ka jaga lampôh lôn tia, lampôh kurma, lampôh anggor. Trok teuntra ka. Toh keu lôn keunoe. Ha, ilôn peureulée boh anggor. Ilôn hana geupeurintah lé po. Lé po lampôh jok, jok, jok keu ureuëng laén, yue jaga sagai. Meucekak geuteuk, ipeuduek aki bak takue geuh teuh. Ha, keuh si ulée paléh nyoe, si paih nyoe, si ulée meudosa nyoe, si meuneulanya ku aju keudeh nyoe. Neutrom ku aju keudeh. Si ulée nyoe, si ulée dosa, aduh, meunyoe kon meudosa, hana keunong ilanya meunoe. Neupeuduek aju keudeh. Dudoe, watée eu beuna hana lakée tulông, geuyue trom aju lom. Cit geubulée salah, ayo. Ludoh na jadi trom lé. Arti jih nyang keu kekurangan diri nyan leubeh deuh. Maka wajar jeuet keu aulia. Itanyoe kon, bèk u anjai keuhai gob. Tangga gèt raya. Dan neuk soe gob kasoe ju di leupah paléh. Jitôh bak jaroe, keu jaroe paléh. Puhan keunong boh soe. Ya beuna. Lambat. Jadi ingat, ci kalon kiban taberjuang masa depan lebih baik. Na takorbankan untuk masa depan sementara nyoe. Iz yarkabul bihar wa yuqasil asfar li ajli ribhi alladhi yazunnu annahu qad yahtaju ilaihi fi tsanil hal. Karena naik kendaraan laut, berlayar dalam lautan, wa yuqasil asfar, menahan berat perantauan, pedih perantauan, li ajli ribhi alladhi, karena untuk pencapaian keuntungan allazi, yang menyangka ia bahwa sesungguhnya kadang-kadang berhajat kepadanya pada waktu yang kedua ke depan. Pakon neumeurantô? Pakon neukeubah gampông? Theun phét lam peurantauan, meuresiko. Keupeue? Karena na harapan yang belum pasti, yaitu harapan akan meureumpok penghasilan untuk masa depan yang lebih baik. Kan na? Jak lauteuen berhadapan ngon bui ngon uleue. Lam blang meuluhop lam uroe tarék ngon lintah hanya untuk ke depan yang lebih baik. Na goe pikeran nyan. Nah. Padahai nyang geuyue korban untuk akhirat hana seubrat korban untuk donya. Nyoe tanyoe ureuëng meukat kiban ta-iktikaf lam keudè. Nyoe ta-iktikaf lam seumeujid lagée nyan, hana meutatudeb pih padat. Ya inan keunong lé peungeuet teuh. Ya. Keupeue? Kadang-kadang, kon pasti pih. Ha, karena na harapan, tapi kon pasti. Untuk masa depan lebih baik. Nanti tireunong beugöt. Wih, tamong lam darah, lam urat-urat beugöt tamong. Ha. Nyan duek teumiké ata nyan. Bék teubeut mantong. Nyan surah nyoe teungoh taduek-duek sidroe tateumiké. Nyan geupeurunoe-meunoe dan tanyoe le lom jeuet tateumiké tabandeng-bandeng keudroe seb peungalaman ka. Leupah jrah aku bak kupinta masa depan lebih baik. Nyoe lagée nyoe taibadat nah meusaboh lam syeuruga teuh. Nyoe kan? Teutajak bak jalan gohlom tuboh, ka teudong-dong bak jalan atau ka teungoh geupuplueng gulée. Sigohlom tuboh. Nyan teutanyong dek na laba. Hana teuntée pih laba. Meunyoe meurumpok ngon ureuëng beutôi, nyoe meurumpok ngon ureuëng hana bayeue roh tapeuutang. Macam risiko. Tapi, leubeh seumangat mita eumpeuen nyan ngon teutahajud. Kan? Lôn mikir, meunyoe lagée nyoe tatem ibadat seumangat. Oh, wah, ka barakah, ka kurang mat teuh. Lagée seumangat mita eumpeuen. Kan? Mana teuingat kata kai. Padahai lheueh tamita eumpeuen nyan dudoe ka keunong peunyakét, ka ipeugah lé dokto han jeuet pajoh. Hék tamita ka ipeugah han jeuet pajoh. Upah sakét, bah. Nyan droen han jeuet pajoh, maho tamé péng. Dudoe watée sakét, harapan cuma keumatian. Rupanya uang nyang geutanyoe takorbankan watée dan teunaga tidak bisa untuk menyambung nyawa. Harta tidak bisa menyambung nyawa lebih lama. Dada até. Tapi gara-gara atra nyan, roh meutamong lam neuraka, gara-gara atra nyan keuhilangan syurga. Peue hana iman lam dada. Cuma peue jaweueb, nyan keuh hana geutingat ku. Teuh kuduek-duek ku bak keudè kupi, keu nyan ipeugah. Nyan ingat supaya mangat bék tapike nyang namanya ke depan tu sepele. Karena kebaikan masa depan ditentukan oleh masa sekarang, bukan di masa depan. Hanjeuet tanekat, akhirat teungoh tapike, ta-eu teuh meukaleueng. Hati. Uroe nyoe payah tapike. Karena meurumpok nuraka hinoe donya, hasil kerjaan dunia, hasil jih neraka. Meurumpok syurga juga hasil dari dunia, bukan hasil di akhirat. Jadi, nyoe hanya untuk menata masa depan. Itu tugas. Dudoe timoh keusadaran, barô na arti udeb lam dunia di saat mampu meraih syurga dan menyelamatkan diri dari neraka. Itulah arti sebenarnya kehidupan dunia. Bukan uang yang banyak, bukan nikmat kehidupan dunia, bukan, itu berlalu. Ék nyan tacok keusimpulan. Peue na meurasa salah apabila nyan menjadi kesimpulan yang menentukan sikap dan tegar tanyoe? Hal nyoe nyang peureulée menjadi renungan terus-menerus. Cucurkan air mata untuk itu. Sesali kekeliruan masa lalu. Semoga kesalahan masa lalu nyoe neusempurnakan lé Allah. بل لو مرض فأخبره الطبيب النصراني بأن شرب الماء البارد يضره ويسوقه إلى الموت، وكان الماء البارد ألذ الأشياء عنده، تركه، مع أن الموت ألمه لحظة، إذا لم يخف ما بعده. إذا لم يخف ما بعده. ومفارقته للدنيا لا بد منها. Malah, cikalon tanyoe daripada diri sendiri, cikalon sikap teuh nyang kana. Jikalau sakit ia, maka memberi kabar akannya oleh dokter Kristen Nasrani, dengan bahsungguh minum air yang dingin memberi mudarat akannya dan menghalau akannya kepada kematian. Padahal adalah air yang dingin itu yang paling lezat perkara di sisinya. Niscaya meninggalkan ia akannya air dingin, beserta bahsungguh mati pedihnya cuma sesaat. Tidak lama, apabila dia tidak takut barang sesudahnya. Cikalon, tanyoe sakét, na dokto kon dokto meuiman, kafé, ipeugah, nyan meunyoe neujieb ié dingin nyan, nyan peunyakét droeneuh brat dan maté neuh. Padahai hawa that keu ié leupie nyan. Tapi bak ipeugah maté, puléh hawa teuh. Han tateujeuet jieb lé. Nyan keu ié keu maté. Gohlom yo keu lheueh maté. Keu lheueh maté hana teuingat teuh. Baik peugah, maté mantong, puléh hawa teuh, ka nyo. Soe peugah? Dokto kafé lom. Tapi bai peuyo teuh. Nyan tajieb lé. Sina ureuëng peuragu bék kapatéh, han ék kutakot nyoe teuh. Meunyoe kon ka jeuet, meunyoe nyoe paki. Cok keusimpulan, tatinggalkan nikmat dan kelazatan ie, ie éh nyan. Maul barid. Wa mufaraqatuhu lid dunya la budda minha. Padahal berpisahnya bagi dunia tidak boleh tidak daripadanya. Padahai tateupeue maté nyan wajéb. Tapi teutap tausaha bék maté. Bai peugah keu maté nyoe, nyoe neupajoh nyoe maté nyoe, hana jadeh ju. Nyoe kan? Persis lagée nyoe masa bak konflik jameun. Teungoh sweeping idéh. Ayo keu maté kah hana jadeh kujak. Hawa-hawa that keudéh jak. Peugah, "Hei, teuntara." Kan jadeh. Ha. Nyan hana jadeh geujak, yo keu maté, kon yo keu azeub akhirat. Lheueh maté kon yo keu kubu, azeub kubu, keu maté sagai. Padahai ada han nyang maté wajéb cit. Tateupeue goe yo keu maté. Ha. Fakam nisbatu wujudihi fid dunya ila adamihi azalan wa abadan. Maka berapa banyak bandingan wujudnya dalam dunia kepada adamnya pada azali dan selama-lamanya. Kaifa yubadiru ila tarki malazihi biqauli zummiyin lam takun mu'jizatan ala tabbihi. Padahai watée geupike, antara na ngon hana teuh le hana. Phon dari sigohlom jih kon hana teuh. Dudoe watée na kon siat sagai. Tapi untuk na siat nyan, teutap tapeurtahankan. Bék gadôh teuh, bék maté teuh. Padahai adak tapeurtahankan maté cit. Wah, na maté ureuëng, meuhati ngon ilupie nyan, maté ukeue. Nyang maté ka maté cit, adak sehat that ka maté cit. Teutapi, teutap tabeujuang beubék maté. Iya teuh. Padahai seumeusti jih pu ya teuh. Tapi ya cit, hai na ureuëng peugah, pu ya ku maté. Maté kan sigoe sagai, pi ya cit. Peugah sagai meunan, pu maté kan sigoe sagai, pu ya teuh. Kan maté, maté, pi tap ya. Peugah sagai. Tapi untuk menghindari ata yang pasti terjadi nyan, tatinggalkan keinginan dan kelazatan. Falyanzur kaifa yubadiru ila tarki malazihi biqauli zimmiyin lam takum mu'jizatan ala tibbihi. Maka pikirkan, hendak berpikir ia bagaimana bersegera kepada tinggal kelazatannya dengan perkataan kafir zimmi yang tidak berdirilah oleh mukjizat di atas kedoktorannya. Untuk kebenaran nyang jih peugah hana mukjizat dari Allah, tapi hanya taanggap sebuah keahlian biasa, tetapi tapatéh, tatinggai kesenangan demi taikuti haba jih karena teumakot. Tapatéh agoe. Pakon haba Nabi han tapatéh nyang geupeuleuhi mukjizat lé Allah untuk membenarkan peue nyang geupeugah lé Nabi? Pakon keu jeuet hana teuingat, hana tapeureumeun? Nyan introspeksi diri. Fayaqulu, "Kaifa yaliqu bi aqli ayakuna qaulul anbiya al-muayyadin bil mu'jizat indi duna qauli nasrani yad'i tabba li nafsihi bila mu'jizatin ala tabbihi, wala yashhadu lahul a'wamul khalqu." Ha. Maka dudoe pike ngon akai sendiri, ngon pikeran droe, ci teumike. Ék layak iteurimong lé akai teuh haba tutoe para anbiya nyang geupeulahé mukjizat lé Allah bak para anbiya nyan nyang luar biasa. Ha. Di bawah perkataan Nasrani, leubeh tapeucaya, tatem teumakot keu naseuhat dokto daripada naseuhat anbiya dari nyang utosan Allah, daripada dokto nyang hana mandum diakui lé makhluk nyan beutôi-beutôi ahli. Dan hana mukjizat di ateueh keudoktoran jih untuk membenar haba jih. Tapi pakon tapeucaya? Demi keuseulamatan diri, kan? Nyang bahaya nyan gohlom pasti, gohlom pasti beutôi. Teutapi haba para anbiya leubeh pasti. Pakon han item teujaga dan teusadar teuh? Hana pantas lôn lagée nyoe. Ka kheun nyoe meunoe, nyoe ka kheun. Beumeunan teumike, ka salah. Ha. Wa kaifa yakunu azabun nar indi akhaffu min azabil mardi? Dan bagaimana adalah azab neraka di sisiku lebih takut daripada azab sakit? Peue pasai leubeh ye keu sakét takot maté ngon azeub neuraka? Pakon meunan? Pakon bak tahindari diri dari keumatian dunia leubeh serius daripada meuhindari dari azab neuraka? Padahai meunyoe maté siat sagai sakét, tapi azeub kubu, azeub neuraka kon siat. Seandai jih hana azeub kubu, hana azeub neuraka, hana wajar tanyoe yo keu maté. Tapi yo teusiek goe. Tapi di saat para anbiya geubeuritakan bahwa na neuraka di depan, meunyoe nyoe keusalahan, nyoe neuraka. Tapi bukon hana yo. Dan azeub ideh neuraka treb. Watée geupeugah sithon ideh donya, di akhirat, kan beurati 30 jeuem uroe inoe donya. Ha, wa kullu yaumin fil akhirah bimiqdari khamsina alfi sanatin. Alfi sanatan min ayyami, khamsi alfi sanatin min ayyami dunya. Setiap hari di akhirat dengan kadar 50.000 tahun daripada hari dunia. Na riwayat siuroe akhirat 50.000 thon donya. Nyoe saboh riwayat teuk 1.000 thon. Bék lé 50.000 thon. Siuroe akhirat 50.000 thon, 1.000 thon yue mangat-mangat takali. Sabab na riwayat, 1.000 thon. Ideh siuroe. Dari seupôt keu seupôt, ukoran 1.000 thon donya. Dibayangkan treb, watée geupeugah saboh seumayang tinggai 60 thon lam neuraka, nyan kali laju padum uroe 60 thon nyan. Kali ju 1.000. Dikali siat. Sithon padum uroe? Hah? 360 uroe kah? 10 thon? Hah? 3.600. 60 thon? Takali hai teuh. Meunyoe sithon 360 uroe. Ka meunan? Meunyoe 10 thon 3.600, meunyoe 20 thon, 7.200. 40 thon, 14.400. Tambah padit, tambah 7.200 padit? 14.400. Tambah? Tambah 7.200, ha? Padit kah? Ha? 21.600 kali 1000, padum? 1000 uroe donya. Padum? Kali 1000. Kali 1000, oh. Hah? 21.600.000 thon. Nyoe kan? Saboh seumayang, meunyoe ukoran donya, 21 juta thon leubeh. Hangeup teuh. Hangeup teuh saboh seumayang dek nan, treb. Na reuncana peugah keu nirok hang kupatéh. Takira aju, padum boh seumayang tinggai gohlom takada. Kali-kali aju. Maka geupeugah Nabi, "Wal hammu hammul akhirah." Yang benar-benar susah, susah di akhirat. Ndak ada susah di dunia. Hana susah donya nyoe. Hana peumeungeuluh susah donya nyoe. Ndak ada. Wal haznu haznu akhirah. Kalau gundah, sangat gundah di akhirat. Ndak ada. Kalau sudah tahu akhirat, ndak ada penderitaan dalam dunia. Nyan geukirém lé Allah beurita nyan. Meunyoe biet itamong lam jiwa teuh, di depan mata itamong lam rasa atra nyan, wa bihazat tafakkur bi'ainihi yu'aliju lazzatal ghalibata alaihi. Dan dengan ini tafakkur, dengan dirinya tafakkur, mengobati akan lazat yang mengerasi di atasnya, wa yukallifu nafsahu tarkaha, dan memberat akan dirinya akan tinggalnya kelazatan. Meunyoe itimoh keusadaran nyan, hana keupeue teuh keulazatan donya. Nyang cuma seudikit. Tapi bék cuma dalam peumikiran. Butuh reunungan, beuitamong dalam peurasaan dan sampai di alam bawah sadar. Wa yaqulu, dan berkata untuk dirinya sendiri, "Idza kuntu la aqdiru ala tarkil lazati ayyamal umur, wa hiya ayyamun qalail, fa kaifa aqdiru ala dzalika abadal abadi?" Apabila adalah aku, tidak aku sanggup di atas meninggalkan kelazatanku pada hari-hari usia, umur, dan dianya itu beberapa hari yang sedikit, bagaimana aku sanggup di atas demikian selama-lamanya? Siat mantong suasana budiadari dalam syurga. Pakiban keindahan syurga, kiban kebahagiaan, pakiban suasana budiadari. Siat mantong geupeuleumah, nyan pasti tiep uroe tapuasa untuk mencapai syurga dan malam han taéh lé taibadat untuk meurumpok budiadari nyan. Cuma bak hana geupeuleumah. Nyan nyang hék that. Hana teuoh peugalak. Macam cara peugalak, tapi hana, sabab hana meukalon langsong, hai teuh galak. Maka hinan butuh makrifah. Meunyoe ubit meurasa, pukok seumangat nyoe. Pukok seumangat ibadat. Nyoe ka hidoe hana teuingat di gata nyan, teuingat di keu laén, maka hana gata, hana teuingat, hana seumangat. Nyan keuleumahan tanyoe. Wa idza kuntu la atiqu alama sabri, fa kaifa atiqu alaman nar? Dan apabila ada aku tidak sanggup, tidak kuasa akan kepedihan sabar, bagaimana aku sanggup akan kepedihan neraka? Hék saba mantong, phét bak saba han ék tatheun. Neuraka leubeh bak han ék theun. Peudeh kehidupan dunia yang sedikit tidak sanggup, berarti keupeudihan lam neuraka pasti tidak sanggup. Pakon cuma beurani untuk tarasakan sesuatu nyang hana sanggup? Ha. Wa iza kuntu la asbiru ala zakharifid dunya ma'a kuduratiha wa tanafusiha, wa imtizaji safwiha biqadriha, fa kaifa asbiru an na'imil akhirah? Apabila lah adalah aku, tidak aku sabar di atas keindahan dunia beserta kotornya keindahan dunia, dan rusaknya keindahan dunia, dan pahit mana, dan imtizaj, bercampur bersihnya dunia dengan kotornya, bagaimana aku sabar daripada nikmat akhirat? Begitu tamak loba tanyoe kepada keindahan dan kesenangan dunia. Hai tatheun hawa that-that. Padahai peunoh deungon keupahitan bak mita keuteunangan dunia. Tapi han ék tatheun cit. Pakriban ék tatheun tasaba meunyoe deuh takalon nikmat akhirat. Geupeuleumah singoh takalon. Singoh keu ureuëng lam neuraka ka neubi ié keu lôn bacut, musyawarah hai kah pakon lam neuraka keu dialog teubi. Ha, makin peudeh ju, geupeuleumah makin peudeh. Hai saba, bahagia that dalam syurga. Kalau memang ingin senang, carilah kesenangan yang tidak tanggung-tanggung semestinya. Teuh, kesenangan di syurga. Korbannya sangat tanggung sebentar, tapi senangnya luar biasa. Nyoe tabandeng antara pengorbanan dunia tanyoe dalam bersabar dan bersyukur hinoe dunia, hana sebanding dengan nikmat. Luar biasa nikmatnya, pengorbanannya sangat kecil ketimbang dengan nikmat akhirat. Tetapi uroe nyoe nyang kenyataan, ha, tanyoe macam berkorban untuk nikmat yang sementara dan nikmat yang belum pasti dan nikmat penuh dengan kepahitan. Ha, nikmat penuh ngon kesengsaraan. Nyan nikmat donya. Boh watée tamita seunang donya, deb na jra teuh. Deb na seunang. Deb na seunang. Ubit cari makan jauh lebih pahit daripada nikmat makan. Teutab pajoh gata ho lam reukung sagai mangat biôh. Watée ka trok ka hana mangat lé. Watée tamita leupah hék. Mangat ubé boh lupieng, sakét ubé peudeuh triek. Nyo kan? Pakon han berpindah mantong orientasi jih? Maka geupeuingat sabé, neuraka itu pasti, syurga itu pasti, padang mahsyar pasti, bangkit pasti, azab kubur pasti, mati pasti. Tinggal cuma robah orientasi udeb lagée peue nyang ka neurobah lé para utusan Allah. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Dunia untuk masa depan akhirat. Tinggal cuma robah orientasi. Nyang ka berfungsi udeb nyoe. Dunia nyoe menjadi keberuntungan. Tapi meunyoe hana jelas orientasi, dunia nyoe menjadi sampah yang merugikan bagi dia. Sabab donya di saat hana bermanfaat, nyan jeuet keu broh geutanyoe. Seindah apapun dia sampah, pakon di saat hana berfungsi. Moto lagak jeuet tajak ho trok meusaboh nyan, Di saat meusén hana udeb, hana berfungsi, jeuet keu peue moto nyan? Jeuet keu broh kan? Jeuet keu rongsokan kan? Pakon jeuet keu rongsokan? Hai tem udeb, hai tem jak. Hana gadôh fungsi jih. Fungsi dunia yang sebenarnya tempat pencarian syurga dan menyelamatkan diri dari neraka. Itu fungsi yang sebenarnya. Dan pencipta jih keunan geufungsikan. Itu Khalik Allah. Tanyoe tasalah fungsikan. Dunia untuk dunia. Watée ijok bijéh tajak tagun. Salah fungsi. Bijéh sinaléh untuk peujeuet sigunca. Nyoe kon. Bijéh sinaléh untuk sinaléh, kareuna itamong lam beulangöng tapajoh. Akhé jih peue? Di saat tanyoe, keuhadiran tanyoe di dunia hana berfungsi untuk menyelamatkan kebahagiaan abadi, kita adalah sampah-sampah di dunia dan dunia menjadi sampah bagi tanyoe karena hana fungsi. Sesuatu yang disfungsi itu sampah namanya. Seindah apapun. Moto pura-pura nyang hana meusén, nyan broh. Maka hadir agama, hadir rasul, supaya bagaimana manusia berfungsi untuk dirinya sendiri, usianya berfungsi, tenaganya berfungsi, setiap nafasnya berfungsi, dunia tempat dihuni menjadi berfungsi mazra'ah lil akhirah. Nyan menjadi, dunia itu menjadi berharga karena berfungsi. Tapi meunyoe hana berfungsi, jih jeuet keu serakan. Hanya dengan orientasi iman yang menjadi modal untuk bermanfaat udeb lam donya nyoe. Nyoe nyang peureulée direnungkan. Watée lagée nyan barô deuh berharga taduek-duek bak majlis ileumé, bernilai berada di majlis zikir, bernilai di saat berada di tempat-tempat ibadah. Itulah hidup yang berharga. Dunia yang kita kejar kesenangannya, pahitnya pasti lebih banyak. Ureuëng mita nikmat dunia pasti terjebak kepada pahit, kepahitan dalam pencarian nikmat, bukan nikmat dalam menikmati nikmat. Ureuëng nyang habéh-habéh lén geunikmati keukayaan, habéh watée hanya bak picrok keukayaan, tapi han sempat geunikmati keukayaan. Teungeut han meurumpok, pikeran hana teunang, kemudian berakhir. Tapi meunyoe taorientasi akhirat, hék nyan modal untuk kebahagiaan abadi. Maka butuh ilmu. Dan nyan nyang geupeugah Nabi dalam Al-Quran, lagée nyang geupeugah, lagée nyan, nyan keu isi inti fungsi agama, membuat hidup ini bermakna, ndak ada berakhir. Dan mandum na peluang. Anda miskin punya peluang ke syurga, anda kaya punya peluang ke syurga. Asal iman berfungsi, anda mulia, anda tidak hina. Bukan sampah lagi. "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin." Kalau kamu beriman, kamu itu tinggi. Tertinggi, ya itulah. Dunia berubah mazra'ah lil akhirat. Di saat dunia nyoe berfungsi untuk mencapai syurga, kehidupan dunia sudah bagaikan syurga sebenarnya. Jih menjadi indah kalau jelas orientasi. Perjalanan menuju syurga, perjalanannya bagaikan sudah di syurga. Perjalanan menuju neraka, berjalan ke sana sebenarnya sudah bagai di neraka bagi ureuëng nyang sadar. Sidroe ureuëng jidrop ipeuduek lam moto lagak that-that, tetapi ime di u penjara untuk dieksekusi mati. Pun indah perjalanan jih walaupun dalam sebuah kendaraan yang indah. Meunyoe geusadari bahwa moto lagak nyoe untuk me dieksekusi keudeh, ikeuneuk ijak koh takue. Kalau itu sadar, han tanikmati keindahan kendaraan nyan. Lagak that me moto AC-AC dalam pih nak koh takue, na mangat lam AC. Kenapa? Karena sadar kita akan menuju sebuah pengorbanan, korban, malapetaka. Akhir jih, nikmat dunia kalau berujung ke neraka, kalau itu sadar, kita tidak akan bisa menikmati. Kenapa bisa menikmati dunia yang membawa malapetaka? Karena tidak insaf dan sadar, itu perjalanan ke neraka. Yang mahal kesadaran. Meudék na toko sadar mangat tabloe beutôi. Toko nyoe hana sadar, tapi toko tabloe saboh, saboh limpéng mantong. Lagèe ureueng mita ubat. Hana meukat toko nyan. Maka Rasul mewarisi ilmu untuk kesadaran. Maka warisan itu yang perlu lebih penting. Warisan harta hana penting. Maka peugah, "War Rasul la yurisu zahaban wala fiddah." Para rasul tidak mewarisi emas dan perak, tetapi mewarisi ilmu yang menghasilkan iman, menghasilkan akhlak. Nyan peuubat, ubai. Ubat nyan baru puléh apabila diintat lé darah lam urat-urat. Maka meunan cit ileumèe nyan baru puléh apabila itamong dalam jantung, hati dan perasaan. Itu sudah beruntung. Maka geupeugah, "Kahabbaza tariqatus sufiyah tahdi ila martabatin aliyah." Manisnya tarekat sufi, dia menggiring menuju, memberi petunjuk kepada martabat yang tinggi. Maka geupeugah teuk ureueng nyang ka trok bak tingkat makrifah, dunia ini sudah bagaikan syurga sebelum sampai ke syurga. Munajah ngon Allah, halawah taat, halawah ibadah, luar biasa nikmat. Lebih nikmat dari sidroe ureueng sedang menuju sebuah perjalanan ke tempat yang membahagiakan. Leubeh bahagia daripada sidroe linto untuk jak intat puwoe bak dara barô nyang sangat dicintai. Perjalanannya indah. Hana, tapi hana bandingan indah di saat perjalanan hidup adalah perjalanan menuju syurga. Meuseu lagèe nyoe taseumiké. Ya, tapeunyum keudroe teuh. Pakon han tapiléh nyan? Kira-kira peue ikheun lam até teuh? Nyan beutôi. Lôn sang syaitan, tapi nyan kon untuk reutak-reutak geutanyoe. Ka saboh masalah treuk geutanyoe. Woe ka na jadi, nyan keu reutak-reutak geutanyoe. Nyan ureueng nyang gét-gét nyan, alah hana lagèe geutanyoe teumiké. Meuseu teumiké lagèe geutanyoe, lagèe geutanyoe geutit. Beutôi lagèe geutanyoe cara teumiké. Ye, lagèe geutanyoe hi. Alah hana teumiké geutanyoe teumiké. Hana geukheun nyan lheueh-lheueh nyoe. Boh ata geupeugah lam kitab nyoe kon. Dudoe nyang tadapati betapa buruknya nafsu tanyoe. Tidak respon sungguh-sungguh. Hati nurani hana berfungsi. Lebih senang dengan yang rendahan, selera terlalu rendah. Maka geupeugah, pakon burung rajawali tareuet lam jaréng, keunong jaréng. Karena selera jih keudeh bak tulo ideh iyup. Maka dari langét itreun keunoe uyup maka rhot lam jaréng. Ci selera jih hana selera keudeh uyup, selera watèe dia bisa menembus awan. Begitulah manusia. Begitulah tarik perjalanan rohani, tahdi ila martabatin aliyah. Ha, nyan cok ata nyan nyak mé duek lam sagoe sidroe taseumiké. Kupaléh droe. Keudroe-keudroe teuh. Peluang yang luar biasa geusajikan lé para rasul. Tapi hana tapeuduli. Wa amma taswifut taubah fayu'alijuhu bil fikri fi anna aksari siyahi ahlin nar minat taswif. Cuman boh ka watèe lagèe nyan nyoe ka takheun ka kutem, nyoe ka beutôi, nyoe ka payah tobat. Dudoe keu timoh pikeran, bèk inoe laju. Taswif kan? Itu berbahaya. Payah teumiki, bah sungguh taswif taubat, maka obati akannya dengan berpikir bahwa sungguh kebanyakan dempikan raungan ahli neraka daripada taswif. Le that singoh ureuëng nyang meuraung-raung teukeuna azab neuraka. Pakon rhot lam neuraka? Na saboh sikap jameun udeb lam donya, meununda-nunda. Bukan tidak bercita-cita, bukan tidak berencana untuk lebih baik, bukan tidak berniat untuk lebih baik, tetapi gagal baik karena menunda untuk melaksanakan. Bak peuteulat sampai dudoe gadôh keuseumpatan, nyoe keuneuk meureutib siuroe 5000. Pajan, insya Allah ukeue. Tiba-tiba ka stroke. Ban stroke barô watèe hana teuho jak peulaén lé, hana teuho jeuet tajak saho lé, barô teuingat keu meureutib. Até tameureutib ka han rôh lé. Nya kan? Keuneuk seumbahyang, meutatueng seumbahyang ka puih. Meuhana ureuëng peutueng han jeuet lé. Watèe nyan sadar. Nyan éh sadar watèe ka laéh ka sakét meunan mantong ka hana makna lé. Asai ka han jeuet lé tapeucikok gaki ka reuncana seumayang tahajud. Watèe ka harôh lé takheun, ka reuncana meureutib. Ka reuncana amai tarekat. Harôh ka stroke itu, ka inggeh lidah. Teutap meureutib ka harôh lé. Engkau watèe nyan Jumat tu. Jangankan 1000, 100 meukarat. Meupakan bak meununda. Malah sihan teujadi. Karena kebiasaan yang salah, nyan ibarat bak kayèe jih. Kalau hari ini kita tidak mau cabut, ke depan lebih berat untuk mencabut. Karena makin treb, makin ukeue jih makin brat, bak jih makin rayeuk. Meunyoe uroe nyoe tapeugah ha, hase, ukeue leubeh hase. Meunyoe uroe nyoe meurasa masih brat, ke depan pasti lebih berat. Pengalaman memang menyatakan seperti itu. Maka geupeugah, menunda-nunda ujungnya jadi penghuni neraka. Nyan ban. Man nyoe éh nan ilée. Kon han lé tatunda-tunda, han lé teuingat, teutreb that mantong. Meunyoe lagée nyan cok sikap. Boh keusuksesan dunia sidroe-droe ureuëng nyoe langsong. Pasti riwayat panjang di depan yang membawa dia ke sukses. Nyan donya lagée nyan. Akhirat pula. Kenapa mereka terlalu sukses? Cikalon latar belakang riwayat panjang. Mulai pahit kehidupan di dalam rumah tangga yang dilahirkan, nyan phon meudidik nyan. Kok phet-phet udeb. Sehingga jeuet keu manusia sukses. Hana manusia sukses karena nikmat. Karena meunyoe udeb dalam mangat-mangat, nyan jeuet keu manja. Hana, han kuat kepribadian. Maka, bagaimana ke depan? Ha, bagaimana nihayah? Tergantung bidayah. Bidayah, permulaan yang baik akan menentukan akhir yang baik. Permulaan yang salah akan menentukan akhir yang salah. Maka mulailah dengan yang baik supaya ada akhir yang baik. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi maaf.